Hola a todos en Costa Rica. Estoy grabando para que vean la nevada que está cayendo acá. Vean cómo cae. Está pero fatal hoy. A mí me encanta. Y miren la montañota que tengo, que ni siquiera puedo abrir la puerta, vean. Está trancadísimo de nieve. El carro está tapadísimo. Y Peter está trabajando porque lo llamaron de emergencia. Porque es exagerada la nevada que está cayendo. Bueno, los quiero mucho y me hace mucha falta. Un besito, bye.